Lishanile maswati lamahle, lishanile nene bankosi lenhle, yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa. Utetfulelwa ngumsakato wetithombe yeSwatini TV, sibuko samaswati. Libito lami ngingusani Boy ngwakaNcongwana, ngihambi ngedvwa nginazama wakanzimanze. Asingene kito ke tindzaba maswati lamahle, sibuke nati tihloko lethamba phambili lomuhla. Liphini landvunankulu litsi kuba khona ngalokuphelele nasedvutane kwelusito lwetempilo lebantfu labaphila neligciwane HIV kutawudlala-ke indzima lebandi ekutseni live lakaNgwane lincobe ligciwane HIV ngemnyaka wa-2022. Indvuna yelitiko letasekhaya seyidvumise emasondvo ngekudlala indzima lebonakalako etindzabeni te-HIV. Kantsi-ke indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo itsi umbiko wekubuketa uphindze ulungise simo semvelo utawusita ngekutsi kubonakale kutsi live lakaNgwane lingathuthuka kanjani. Tindzaba. Liphini landvunankulu Themba Masuku litsi kuba khona ngalokuphelele nasedvute kwelusito lwetempilo lebantfu labaphila neligciwane HIV kutodlala-ke indzima lebandi ekutseni live lakaNgwane lincobe ligciwane HIV ngemnyaka wa-2022. Liphini landvunankulu-ke belimelelwe yindvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe ngesikhatsi-ke kugujwa lusuku lwe-World AIDS Day esifundzeni saseshiselweni. Indvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe itsi sifundza saseshiselweni kufanele sitishayele tandla kulandzela lucwaningo lwakaNature loluveta kutsi lesifundza sinelinani lelincane lebantfu labaneligciwane i-HIV AIDS uma sicatsaniswa naletinye tifundza telive. Sifika lapha eshiselweni silalela tindzaba takhona letimnandzi letitsi lapha eshiselweni vele seze siyathola nokuthi kubangelwe yini lokuthi ishiselo ibe netinombolo letiphansi kakhulu tebantu labaphethwe nguleligciwane. Siyakuthola ke nasifika la kuthi ba active kakhulu lama communities. Uyathi uyamangala ukuthi bayavakashelana baphindze futhi simo sabo abasesabi basisho in public, akusiyimvama. Ngiko kishiselweni ibonakala ihamba embili. Siyabona nalokuthi lo mgomo lothi 95 95 95 vele nje batawugcina sebawendlulile nawo. Ngiyasola ukuthi sitawuthi nasithi 22 vele sitabe sesithi 100 100 100 ngendlela labasukume ngayo bantu beshiselweni. Umcondzisi wenhlangano yakaNature Khanya Mabuza utsi tigungu tekusekelana emimangweni pheceleti ema-support group adlala indzima lebandi ekunciphiseni kwandza kweligciwane lembulalave i-HIV AIDS. Umgomo lomkhulu lapha ukuthi lo nawuphela ne-HIV kunalokudzingako. Kokucala nje khanze ukuthi udla lamaphilisi, lamaphilisi unetinkinga nawo, kumbe uyasaba nalokwadla ngasinye isikhathi ubona wadla ayakugulisa. So lapha-ke nangabe nibambene lokuthiwa i-support group, uyakhona lo mnye akutshele ukuthi mina ngenta njani, nakungenta nje ngenta njani, nangiphethwe inhloko ngenta njani. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseMatsanjeni South Bomba Mamba libonge lihhovisi leliphini landvunankhulu kanye nenhlangano yakaNature kutsi ligubhele lolu suku enkhundleni yalo. Siyabonga nje kakhulu lokuthi liphini landvunankhulu likhona la, noma ke lithumele Minister wa Natural Resources Honorable Minister Bhembe, kodwa nje umlayeto la ubekile siyawubonga kakhulu siyinkundla. Bhembe ubonge tonke tinhlangano tinini tenkhosi netigungu tekusekelana letichubekako kubambisa sive semaSwati ngelwati lekulwa neligciwane. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe eMatsenjeni South. Indvuna yelitiko letasekhaya umntwana Silindiwe seyidvumise emasondvo ngekudlala indzima lebonakalako etindzabeni te-HIV nekutsi-ke angagcini ngekushumayela livi laNkulunkulu kuphela kodwa-ke atikhatsalele tindzaba tetemphilo. Indvuna-ke beyikhuluma kumatsapha lapho beyihlangene nemalunga enhlangano ye-League of Churches lapho-ke bekugujwa khona lilanga lesifo se-AIDS emhlabeni. Sekusondzela lilanga lamhla lulunye enyangeni yeNgongoni lekulilanga lesifo se-AIDS emhlabeni wonke jikelele. Tinhlangano, ematiko nemasontfo ayachubeka nekulayida likhandlela afundze kabanti ngesifo se-HIV lesolo sikhona nanamuhla. Litiko letemphilo nelitiko letasekhaya nenhlangano ye-League of Churches agubhele lusuku ngekuhlanganisa emalunga ayo alayide likhandlela ngekukhumbula lesabasishiyile emhlabeni ngalesifo nekunika litsemba labaphila nalesifo. Ikhuluma kulo msebenzi wekulayida likhandlela, indvuna yetasekhaya umntwana Nkosi itsi lisontfo selidlala indzima lebande etindzabeni te-HIV ngekufundzisa nekushumayela kuhlola lesifo nekutsi lese banaso basase emaphilisi. Ngempela siyachubeka sibuka lisontfo ukuthi litawuchubeka lihambe embili ngaleti ndzaba leti tekuthi likhutsate bantfu ukuthi batheste, banatse kahle emaphilisi abo, baphinde futhi batiphathe kahle. Indvuna yetemphilo Lizenkosi lebeyimelelwe nguThoko Ngubeni ibonge hulumende wemamelika nga-PEPFAR kanjalo-ke ne-League of Churches lekhulumisa tindzaba temphilo. By inviting church leaders to take your positions, to influence and lead the dialogues of HIV in your churches and communities. Mengameli League of Churches Bishop Samson Hlatshwako ubonge kakhulu ngetinhlelo temphilo lebatitfolako bayi-League of Churches. Lesebafundiswe Church Forum nelitiko letemphilo bangema-323, lesebaqeqeshiwe ngetempilo. Umbhishobhi Mavovo Mkhondo ubonge timfundziso temphilo lebatitfolako ikakhulukati nangetihloko lebangatikhulumisike emasontfweni. Siyati kutsi ikhondomu ngekuhlela umndeni iyasebenza. Live laseSwatini-ke libe livele kucala kufika kubona into labatsatfu lababekwe inhlangano yetemphilo kwamhlaba, kantsi-ke kungumanje live seliphokophele kushaya bo-95 labatsatfu. Kubese-ke kulayidwa lona-ke likhandlela. Kubika Giyani Msibingi sesibayeni Lodge kuMatsapha. Live leShayina sihlenge seTaiwan selinikelele hulumende welive laKangwane ngemishina yekulekelela kuphefumula kanye netimpahla tekuvikela umkhuhlane i-COVID-19, i-personal protective equipment. Kantsi-ke le mpahla yemukelwe ngiyo indvuna yetempilo Lizinkosi. Live leShayina sihlenge seTaiwan selinikelele live laKangwane ngemishina lelishumi yokulekelela kuphefumula kulabo labalashelwa umkhuhlane i-COVID-19 kanye netimphahla tekuvikela wona lo mkhuhlane. Mbasada welive leTaiwan Jeremy Liang utsi lolusito lutawusita sive semaSwati lisebhekene nemkhuhlane i-COVID-19 nekutsi uma emave abambisana ekulweni nalesifo, emave atawuncoba lo mkhuhlane. These essential items are given with love by the government and the people of Taiwan. They will strengthen the Kingdom of Eswatini's response to COVID-19 and be of enormous use as the country transitions to a post-pandemic new life. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi utsi live laseSwatini libonga kakhulu ngalolu sito nekutsi le mishina itawusita kakhulu njengoba sikhulu sidzingo sawo. Le mishini mihle kakhulu ngokuthi le uyakhona kuyihambisa, uyihambise ngekhathi esibhedlela, uhambisele nalabanye abantu. Kodwa lena sengile heavy duty kunale bebasilethele yona kucala, lele siyisebenzisako. Lekusho ukuthi lena seyinemandla kakhulu, itasilasa isikhathi lesidze kakhulu. Basilethele ke 10 wale mishini. Lokunye lesikubonga kakhulu ukuthi le nkampani ka X-ray lesuka khona le Taiwan nayo isilethele nangemasudu lesaye siwasebenzise wonke malanga ekwelapheni nekunaka abantu. Isilethele itosipha amasudu lang 10,000. Indvuna 8 lolusito loluchamuka eveni lase-Taiwan luyakhombisa ukuthi live le-Taiwan litihlobo letikhulu telive, njengoba kusukela kwacala lomkhuhlane live lase-Taiwan liyachubeka ngekusita live laKangwane. Tindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta eMbabane. Indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi-ke kubalulekile kutsi tonke tindzawo tekungcebeleka tilandzele yonke imigomo lebekiwe yekuvikela tivakashi kute-ke tiphephe kulo mkhuhlane i-COVID-19. Indvuna-ke ikusho loku nayidvumisela kanye nekuniketa tindzawo tekuvakasha sitembu sekutsi-ke tiyayilandzela yonke imisimeto yekucinisekisa kutsi tivakashi tiyaphepha, i-Safe Travel Stamp. Litiko letekuvakasha nemvelo selidvumisele tindzawo tekuvakasha letisikhombisa ngekucinisekisa kutsi tivakashi tiphatheka ngendlela lefanele ngekubaniketa sitempu i-Safe Travel Stamp yekutsi bayilandzele yonke imigomo yekutsi letindzawo tihlale tihlantekile. Indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi kumcoka kutsi tindzawo tekuvakasha tonkhe lapha eveni tilandzele imigomo leyabekwa yekutsi labo labativakashelako bayaphepha, ikakhulu kulesikhatsi kubheduke umkhuhlane i-COVID-19. Indvuna iphindze yetfula letindzawo tekuvakasha. Sitawuniketa letinye taletinkapani nemahhotela lalapho kuhlala khona lesitembu sekokuthi bayilandzele imisimeto yokuthi lotako khona batakwati kokuthi utabahambisana nelitiko letempilo. Impilo ke nyalo umuntu naketa lapha atawulala khona, lapha atawudla khona, lapha atawuhlala khona, so ibeke embili ngoba singenelwe ngulomkhuhlane. Uma ngabe umuntu eta kufuna afike abone lamnyango ukuthi le ndzawo lenkuyo vele iyakulandzela letempilo. Laba yi-Happy Valley Hotel, Mantenga Lodge, Gamika Guest Lodge, Sondzela Backpackers, Kamsholo Bushveld Safaris, lebekuyinisela itolo, Hlane Royal National Park ne-George Hotel. Umphathi welibandla letekuvakasha Linda Nxumalo udvumisele letindzawo wabakhutsata kutsi bachubeke ngekucinisekisa kutsi sive sonke nalabanye labachamuka kulamanye emave bayaphepha. The destination itself, Minister, without real property owners being awarded the Safe Travel Stamp does not make sense, because the industry players are the ones that actually interact with the tourists. Litiko lithi uma tindzawo tekuvakasha setitfole lesitembu kumele bachubeke bangalehlisi leli zinga kute kutsi umnotfo lokhinyabetwe ngumkhuhlane i-COVID-19 akhone kubuyela esimeni lesikahle. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini nginamuzi Mkhonda eMbabane. Indvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu seyidvumise budlelwane lobuhle lobukhona bekusebentisana emkhatsini welive leSwatini nelaseNdiya. Indvuna-ke beyikhuluma ngesikhatsi live leNdiya ligubha iminyaka lengama-70 wemtsetfosisekelo walo. Emsebentini-ke lobubanjelwe ehhotela le-Hilton Garden Inn eMbabane. Kwathi mhla tinge-26 enyangeni yeLweti ngeminyaka wanga-1969 live laseNdiya laphasisa umtsetfosisekelo walela live lowawuhlose kuthuthukisa inhlalakahle yebantu belive leNdiya. Kusukela ngeminyaka wanga-2015 lilanga la-26 November seligujwa njengelilanga lemtsetfosisekelo eNdiya. Lihhovisi lasibalukhulu weNdiya kuleli ligubhe iminyaka lengama-70 waphasiswa umtsetfosisekelo weNdiya. Ngenhloso yekucinisa budlelwane nelive laseSwatini, sibalikhulu welive leNdiya kuleli Randa Venkataraman bekameme nendvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu kushiyelana ligwayi kulamave lamabili etindzabeni temtsetfosisekelo. Indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu iyabudumisa budlelwano leyitsi bayafundza impela ngemtsetfo waseNdiya kanjalo nabo ngemtsetfo welive laseSwatini. Ema relations lesinawo nalo live leNdiya ikakhulu kusitwa nguye lomele live laseNdiya lapha kaNgwane kutsi sinalo luhla lapho bafise kutsi batasibambisa khona silitiko laka Justice and Constitutional Affairs, njengoba sesivile nje ukuthi i-India sengu 70 years baba nayo i-constitution le and emaveni onke kuthiwa ke ngiyo i-constitution lenze kunawo onke ema-constitution lakhona emhlabeni. Bayasisita kakhulu ke ikakhulu uhlangothi lwako kwekubhala imithetho ukuthi i-legislative drafting. Baphindze futhi bathembisile baseNdiya ukuthi kulama training institute labanawo. Kukhona ema program la labatawavulela ukuthi ema officials alapha eSwatini akhone ukuthi nawo angene kulama training. Sibalikhulu welive leNdiya Randa Venkataraman uthe leli langa libalulekile kubo, lekulilanga lelisho nekuthi abaqinise budlelwano nalamanye emave. Sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice. Utsi batawuchubeka babambisane nelaseSwatini etindzabeni temtsetfo. Nemalunga ephalamende yakuleli abahalaliseleke baseNdiya ngalolu suku lolukhulu ngemilayeto letsebuliwe. Etindzabeni nginguGiyani Msibi ngiseHilton Garden eMbabane. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati itsi umbiko wekubuketa uphindze ulungise simo semvelo utawusita ngekuthi kubonakale kutsi live lakaNgwane lingathuthuka kanjani. Indvuna-ke beyikhuluma ngesikhatsi kubukwa umsebenti wekulungisa umbiko wesimo semvelo kutsi-ke sewuhambe sigaba lesingakanani kusukela ngemnyaka wa-2014 emhlanganweni lobanjelwe ehhotela le-Royal Villas eZulwini. Ngenyanga yeNyoni kulomnyaka, litiko letekuvakasha nemvelo lasukumisa umsebenti wekulungisa umbiko wesimo semvelo wemnyaka wa-2014. Litiko kanye nelibandla lelengamele temvelo nalabanye labasebenzisana nabo bahlangene kutawubuka ukuthi lo mbiko sewuhambe sigaba lesingakanani. Indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati ithi lolu hlelo liyelibuketa umbiko wesimo semvelo lapha eveni lutawusita ngekuthi emabandla netinhlangothi letisebenta tindzaba temvelo akhone kubuka tintfo lokumele atilungise letonakele eminyakeni lendlulile nakulesikhatsi sanyalo. Kuye kutsi-ke njalo kabili ngemnyaka kufuneka kokuthi sente emapoti lanjengalanga. Asisho ukuthi le report seyesithathu lebuke tindzaba letinyenti kokuthi nasithuthuka ngalokukhonsile singathuthuka kanjani. Ibuka tindzaba tekuguquguquka kwesimo setelitulu lesithi climate change, lapho kubonakele kokuthi nasibuka somiso sa 2016 live lalahlekelwa ngilokusikhombisa ekhulwini emnothweni. Lokho akusiyo into lencane, lokusho ukuthi uma sibuka ekuguquguquka kwesimo setelitulu kufuna sibuke ukuthi kungentiwa njani. Umcondzisi welibandla lelibuke kubuketa lo mbiko Dr. Constance Van Zudem uchaze kabanti ngekuthi umsebenzi wekulungisa lo mbiko uchube kanjani, waveta ukuthi tinengi tintfo lokumele tilungiswe lokufaka ekhatsi kuphatheka kwemhlaba nalokunye. Lithi uma lo mbiko sewulungiswe ngalokuphelele kumele ufike kuwo onke emaSwati, kanti-ke ngemnyaka wa-2030 kubhekeke ukuthi isimo semvelo selive lakaNgwane sibe ngulesesimeni lesikahle, leSwatini libe live lelihamba embili etindzabeni tekonga imvelo. Tindzabeni kubika temalangeni Dlamini nginamuzi Mkhonda eZulwini. Sekaphelile emalanga langemashumi 30 soloke kwavulwa kutsengiswa kwetjwala lapha eveni. Kulamalanga lawo imibiko yetemphilo iveta-ke kutsi tinombolo talabo labatfolakele nemkhuhlane i-COVID-19 tikhule ngebantfu labali-11 nakucatsaniswa naleto tangemalanga langemashumi 30 tingakavulwa-ke kutsengiswa kwetjwala. Enyangeni lephelile hulumende wamemetela kutsi kutsengiswa kwetjwala kutawuvulwa mhla tingemashumi 26 kuyo lenyanga lephelile. Mhla tingemashumi 25 live lalala kunebantfu labangu-5854 labanalomkhuhlane, kantsi nakubukwa emalanga langemashumi 30 kugcina kulelo langa bebangu-455 bantfu bebatfole lomkhuhlane lapha eveni. Kusukela mhla tingu-26 enyangeni yeMphala kute kube kuyitolo, tinombolo tebantfu labatfole lomkhuhlane lapha eveni tikhuphuke tafika ku-6329. Lokhu-ke kukhombisa ukuthi solo kuvulwe kutsengiswa kwetjwala lapha eveni babe ngu-466 bantfu labatfole lomkhuhlane. Lokhu-ke kukhomba ukuthi nakucatsaniswa letikhatsi letimbili, lokungesikhatsi tjwala bungatsengiswa naloku sebutsengiswa, umehluko wetinombolo talabatfole lomkhuhlane tikhuphuke ngebantfu labali-11. Lofundzisa ngetemphilo enhlanganweni yemhlabuhlangene yetemphilo Dr. Kevin Makatsange utsi bantfu abacaphele indlela labanatsa ngayo kuze letinombolo tingatawuphuma esandleni enyangeni letako. But if we look at the past 2-3 weeks, we are seeing that the cases are actually starting to peak. And with the predictions that are there that we might be experiencing a peak sometime in December, we are urging people to do it all. And then let us try by all means to avoid crowded places. Let us try to avoid as much as possible confined spaces with poor ventilation. And let us also try by all means to avoid close contact settings. Parties, house parties and whatever, where people gather close to each other and you'll be talking loudly to each other, especially as we're entering the festive season. Otherwise, the second wave is going to hit us and it will hit us hard. Hulumende naye uhlale anxusa wona emaSwati kutsi akanatse ngekunaka kuze lo mkhuhlane ungatawandza. Lokunye lokugcizelelwa nguhulumende kutsi bantfu abanatse ngamunye ngamunye kubete kushingana nekunatsa ebhodleleni linye. Tindzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela eMbabane. Maphalane wephalamende Benedict Xaba uthi-ke bafuna iphalamende yalapha eveni ihambe embili emhlabeni wonke nalamanye-ke emave ete atawufundza kuyo. Xaba-ke uthi lokhu kucala ngekuthi laba labasebenta khona ephalamende babe munye bati kabanti ngetinkundla. Xaba-ke ukusho lokhu nakakhulumisana netinsatseli talomsakato eMalkerns ngesikhatsi-ke labo labasebenta ephalamende bahlangene. Tisebenti tasephalamende tihlangene eBrookside Lodge eMalkerns lapho betiyobuka khona indzaba letahlukahlukene letiphatselene nemsebenti wephalamende. Mabhalane wephalamende Benedict Xaba utsi balungiselela kwakha luhlelo lolusha lwekusebenta kanye nekubuka kutsi tisebenti tephalamende tibekeke kahle yini lapho tisebentela ngakhona noma kumele tiyiswe kulamanye emahhovisi. Onke emave akete atobuka kutsi iphalamende yetinkundla isebenta kanjani nekuthi bato-benchmarka laveni. Esikhatsini lesinyenti mawuphumele ngaphandle kunebantu labacabanga ukuthi hawu, bahlonishwa eSwatini kude, bahlonishwa ngoba kude kumbe emaphathi lehlukene. Kodwa-ke sifuna lesiletisebenti kokuqala kube ngito leti-understanda le system, ikakhulu letinkundla, nekuthi siyimaketha kanjani, nekuthi lokusebenta kwendlu asikhone kusevisa abahlonishwa, sisebenze nesive. So sithi-ke nyalo i-approach lesitayenta sesibonisana nebahlonishwa is taking the parliament to the people, so ukuthi ifika njani esiveni nekuthi sive semaSwati singathi nje kuthi iphalamende kalobamba abantu ukuthi yabo le phalamende. Ngakho-ke sitocecesha tona tisebenti ukuthi tibe nale professionalism, phindze kube nale teamwork kakhulu, kubambisana nalemnye imikhakha-ke lesingathi bo-integrity kusasetshentwa. Xaba utsi umsebenti wephalamende ubaluleke kakhulu, uthelela nakuleminye noma ke nakulamanye ematiko ahulumende, kungako kubalulekile kutsi tisebenti tephalamende tibe munye ngaso sonke isikhatsi. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMalkerns. Mabhalane lomkhulu etiko letekuvakasha John Hlophe sewukhutsateke sive sasesiphofaneni kutsi sitigcine sihlobile. Lokhu kuvele ngesikhatsi litiko kanye nesive sasesiphofaneni sibutsa tibi kulendzawo emkhankasweni wekuhlobisa live laseSwatini. Hloba eSwatini lowasungulwa eminyakeni lophelile lapho khona hulumende athi tonke tindzawo kanye ngenyanga kumele bahlangane babuthe tibi kuhlobe live. Esiphofaneni ngalesihlanu litiko letekuvakasha libambisene nesive sasesiphofaneni kanye naletinye tinhlangothi kutobutsa tibi kulendzawo. Mabhalane lomkhulu etiko letekuvakasha John Hlophe utsi lena indlela yekukhutsata sive kutsi singakhohlwa kuhlobisa live. Asite la sitokusho ukuthi ke kutama kunciphisa letibi, sekunalolunye luhlelo lutawunciphisa lamaplastiki lolusukunyiswe indvuna babe Moses Vilakati, indvuna litiko letekuvakasha netemvelo, la sithi khona nawe sotabophatha sakho nje sikhwama nawe uyawuyothenga kutowunqipha lokwanza kwalamaplastiki. Lobuke kuhloba kwalendzawo uMshweshwe Nkhambule utsi banesifiso sekutihlukanisa letibi kube khona letingaphindze tisetshenziswe. Site kunemabhanka lakhona, sengiloko-ke ukuthi nasesinalabantfu labadzala simane siphindze sikuhlanganise sikwati ukuthi sikusebenzisa sikubhekisa kuphi. Nanekuthi-ke nasi lesikubhekile kukukhuluma lokunye ngilokufaka ukuthi kwavela ukuthi asesithole i-private company or umuntu longatimela akwati ukuthi awusebente lo msebenzi, titokhona letibi ukuthi naleto leti recyclable tigrupheke tibuye ti-recyclwe. Indvuna yenkhundla esiPhofaneni Mzimela Simelane ithi Siphofane indzawo lengcola kakhulu. Siphofane siyindzawo mhlawumbe leseyivele ilidolobha, noma ngabe isengakadeklarishwa silidolobha, lokuthi nje indzawo lebhizi kakhulu. Vele emaphepha into lesihlupha kakhulu, amala mabhizinisi maningi nje akasacontroleki. So siyabonga kakhulu nje ukuthi abantu abadzala, hulumende asisite lokuthi sibete nesiphofane sito sihlobise. Bosomabhizinisi kulendzawo babongile lokuthi lendzawo ihlobiswe. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe Ngithemba Shabangu esiPhofaneni. Indebe Nkosi lenhle, kulesikhathi samanje sidabuka nangombiko lophuma etiko letempilo ngemkhuhlane i-COVID-19. Bangama-33 bantu labatholakele nemkhuhlane i-COVID-19 kulelanga lanamuhla lapha eVein. Ngekusho kwembiko lokhishwe litiko letempilo, ingu-591 imiphumela lebuyile namuhla, lapho-ke labangama-33 batholakele ukuthi banawo lo mkhuhlane. Lesekwenta-ke sibalo sebantu labatholakele nalo mkhuhlane lapha eSwatini kutsi-ke babe ngu-6362. Lo mbiko-ke ukhomba ukuthi bangu-250 bantu labalashelwa lo mkhuhlane, kantsi-ke labangu-5959 sebeluleme, labangu-120 basishiyile-ke emhlabeni, kantsi-ke labangu-33 sebabhaliseleke kunakekelwa. Ngetifundza, sifundza sakaManzini sinemaswati langu-2898 webantfu labatholakele nalo mkhuhlane. Sifundza sakaHhohho sona sina 2384, kantsi-ke sifundza saseLibonjeni sina 557, kantsi-ke sifundza saseshiselweni sina 523 webantfu labatholakele nalo mkhuhlane. Nile benkosi lenhle, kulesikhathi samanje sitawuthishelele bahlola etitolo, nasibuya-ke tindzaba tiyachubeka. It's here with more days and bigger deals. It's the Spar Big Sale. Here for you with everything you need at the prices you want. Like Spar IQF mixed chicken portions for only $119.99 and Spar 2-ply toilet rolls 18s for just $64.99. 25 to 28 November only. The Spar Big Sale, exclusive to our Spar Rewards customers. All I really want this season, la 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 la, is to win a brand new bakkie. Get this season's savings at OK, like Sunshine D light spread for a low $24.99, Protex soap 2 for just $16.99, and Oros assorted flavors for only $28.99. Swipe your count on card to enter, and you could win a bakkie too. OK, owners you can count on. It's the season of great deals at Build It. Get a 20-litre Build It walls and ceilings paint, including a free paint roller set for $4.99. Or a 20-litre Build It acrylic roof paint for $5.99. And a Black & Decker 710-watt angle grinder or a Black & Decker 500-watt impact drill for $2.99 each. Promo ends 18 December 2020. Build It. It's here with more days and bigger deals. It's the Spar Big Sale. Here for you with everything you need at the prices you want. Like Nescafe Classic for only $49.99 and 1.5-litre Coke Regular, buy 2 for just 21 emalangeni. 25 to 28 November only. The Spar Big Sale, exclusive to our Spar Rewards customers. We have come a long way and overcame challenges. As a nation, we stood together and withstood the HIV and AIDS onslaught. From being labeled the country with the highest HIV infections, today, way ahead of time, we have shown the world what we can achieve as a nation united. we have met the global target of 95 95 95. You and me stood together, united. We have a shared responsibility. Eswatini, in solidarity to end AIDS by 2022. Don't miss out on our fantastic Black Friday deals now on. They are bigger and better than ever before. Hurry in store today. Bradlow's, quality and style you can afford. It's Black Tag November, where every day is Black Friday at Hi-Fi Corp. Get this JVC Bluetooth soundbar for only 1299, save 500. Or catch the action on this Sansui 55-inch Full HD LED TV for a low 4999, save 500. Or get this 230-litre Hisense fridge freezer for only 4299, save 200. Price is valid from 2 to 14 November. Hi-Fi Corp, your everyday deal destination. T's and C's apply. You know what makes Christmas so special? It's that little extra. And at Spar, we have thousands of extras. We're granting thousands of Christmas wishes and giving thousands of our customers free shopping. Plus, thousands in Christmas savings. Like Koo baked beans in tomato sauce, buy 2 for 20 emalangeni. And Cross and Blackwell tangy mayonnaise, buy 2 for 50 emalangeni. Spar, the home of 1,000 little extras this Christmas. Usabukele umsakato wakho wetithombe yeSwatini TV, kanti-ke leti tindzaba tinsimbi yesikhombisa nawusanza kuzivulela siyakwemukela. Umphathi wenkampani yahulumende leyengamele tekuchumana Mveliwembi Dlamini utsi-ke kubalulekile kutsi bantfu bafundze ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha, ikakhulu-ke loku sekutawuba nemitsetfo letawulawula kutiphatsa kwebantfu nabasebentisa tebuchwephesha. Dlamini-ke bekakhuluma enyuvesi eLimkokwing ngesikhatsi-ke leli bandla lifundzisa ngebucala balolu hlobo ligocota-ke futsi netifundvo temakolishi lebesolo-ke lidenda kusukela kucale lenyanga. Namuhla lilanga lekugcina lapho khona libandla lelifundzisa ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha lifundzisa abafundzi bemakolishi nemanyuvesi ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha. Loku bekuyingcenye yekugubha inyanga yokufundzisa sive ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha. Umphathi wenkampani yahulumende leyengamele tekuchumana Mvilawempi Dlamini utsi kubalulekile kutsi lonke liSwati lifundze ngebucala lobenteka ngetebuchwephesha ukuze bantfu batawutiphephisa baphindze bagweme kwenta bucala balolu hlobo. Kunabantu labaphe ku-abuser le kuthiwa i-freedom of speech. Kute i-freedom le-absolute. Ma-freedoms ayingase se-infringe kuyami i-freedom. Ungahambi ubhala ngami nje into lengasiyo, kufuna nami ngikhone ukutivikela. Le mithetho-ke lesiphishaneke ngayo kulamalanga yekuvala tona leto tikhala leto, bona labo harmful digital content, cyber security, bo data protection, konke lokho kubukelwe kuvikela sive. Nicholas Jele lokhulumele leli bandla utsi kulomnyaka bafundzise kakhulu insha ngobe ngiyo lesebentisa tebuchwephesha kakhulu lapha eveni. Kuningi lesikubonile ne-response yawo ema-students ikhombisa ukuthi bayayithakasela lendzaba le yetekuchumana, noma-ke ye-cyber awareness, ngoba vele cishe bona bantfu labaphila ngayo esikhatsini lesiningi kunalabadzala. So kusithokotisile kakhulu loko, nekwekuthi-ke sibheke ukuthi lama-students atawukhona kuthatha lo mlayeto awumikise kuma-peers awo lapho baphila khona, etindzaweni lapho bakhona khona, ukuze lo mlayeto utowuhamba live lonke. Noma kufundziswa kwemakolishi nemanyuvesi ngalobucala balolu hlobo nekutiphephisa kubo sekufike emaphetselweni, kutayisita insha nemaSwati onke kutsi ifundze kabanti ngemitsetfo lesakhankanywa lebuke bona bucala balolu hlobo. Lemitsetfo lesakhankanywa itane tinhlawulo letifika ngetulu kwesigidzi semalangeni. Tindzabeni teSwatini TV kube Themkosi Mavimbela eMbabane. Mengameli wenhlangano yabothishelanhloko kuleli Welcome Mhlanga utsi-ke indzaba yesifo se-HIV indzaba lebakhungethe nanabo etikolweni, kungako-ke bakubone kumcoka kutsi bakhutsate livangeli lekuphepha kuleli gciwane. Le nhlangano-ke ilayide likhandlela le-HIV kanye nelikomidi lelibuke tindzaba te-HIV tisebentini tembuso i-PSHEC emsebentini lobubanjelwe eMountain Inn eMbabane. Inhlangano yabothishela nhloko kuleli Eswatini Principals Association ngekusebenzisana nelikomidi lelibuke tindzaba te-HIV 87 tembuso iPHAC ibe mdzibi munye nemhlaba ekugubheni lusuku lwe-HIV nekukhumbula lesabasishiyile ngaleli gciwane. Nasetikolweni-ke indzaba lekhungethe abafundzi kanjalo nabothishela lekuholele ekutheni bangayiki nasesikolweni. Badibana-ke nebulukhuni futhi nasekulandzeni maphilisi bangabhoboki nangesimo sabo semphilo kulabanye labasebenzisana nabo. Lokho-ke sekushintshile ngekuhamba kwesikhathi ngenxa yetimfundziso ngeligciwane le-HIV. Mengameli wenhlangano yabothishela nhloko Welcome Mhlanga utsite bayayikhathalela impilo yabothishela neyebafundzi, kungako babubona bumcoka bekutimbandzakanya nemhlaba kusayiwa kulolu suku lolugujwa mhla lulunye enyangeni yeNgongoni. Njengebantu laba responsible emangweni, asibe ingcenye yemhlaba wonke, asibe ingcenye yakhe uhulumende ekutheni sikhumbule leli langa. Kuyasihlupha ke thina lokho ngoba uma sekuhambe batali, kuhambe bothishela nebaphathi betikolo, labantwana labasalako bese babitwa ngethi bantwana bendlunkulu. Sebanakwa ke le-office la ka-DPM, lokusho ukuthi sekude labo batali abangabanaka. Kufundza kwabo ke nempilo yabo nje bese yathi kabedeka. Lokho kuyasihlupha thina kakhulu, ngiko ke sikhona lapha lamhla. Umcondzisi wakaPHAC Sandile Mweli uthi kungumsebenzi wabo kuhamba bafundzisa banake impilo yetisebenti tembuso. Uma iqala le HIV itolo sekucala kuthathwa lamaphilisi bowukhandza letisebenti tahulumende tilamalayinini lamadze. Uma unguprincipal usesikolweni uyabuka, awu Mweli phela kufuna ngase uyafundzisa la. Ngale Mweli ubanjwe lilayini. Lithe le line kangaka ngoba ngente kagcina angaveli nala sikolweni. Kwafika sigaba la khona sekubita ukuthi sibambisane nalolitiko letempilo ukuthi ewu siyacela lokho ukuthi laba labangathi bayasebenza basheshe bona baluthole lolusito batokhona ukuthi babuyele emsebentini isikhathi sisavuma. Kulo msebenzi kube sekulayidwa likhandlela kwacelwa nekuthi bothishela banakelelane kwabona bayinake nempilo yalomunye kuphele tindzaba telihlazo netibi tendlu ngalesi sifo. Etindzabeni lomuhla ngingugiyani Msibi ngisemountain iNembabane. Lihhovisi letemfundo lesifundza saseshiselweni selibambe umhlangano nabothishela nhloko betikolwa takulesifundza ngenhloso yekutfola emasu ekutsi uma ke tivulwa tikolwa eminyakeni lotako kubete kubhebheteleka kwemkhuhlane etikolweni. Lokhu-ke kuvetwe ngulobuke temfundo ehhovisini letemfundo laseshiselweni Siboniso Gumbi. Tikolwa letincane seticalile kwenta emalungiselelo ekuvulwa kwetikolwa eminyakeni lotako. Lihhovisi letemfundvo lesifundza saseshiselweni libambe umhlangano nabothishelanhloko betikolwa letincane liva tinkinga labacabanga kutsi batohlangabetana nato ngenxa ye-COVID-19 uma tikolwa tivulwa. Lobuke temfundvo esifundzeni saseshiselweni Siboniso Gumbi utsi balihhovisi ngelusito labothishelanhloko bahlanganisa emasu latosombulula tonkhe letinkinga kute bafundzi batophepha. Kunetikhalo letiningi letisuka khona kubothishela mayelana nemalungiselelo kutsi banetinsolo tekutsi ngeke ingcenye kulungiseleleke kahle, but kuyavela futhi kutsi letikolo atifanani. Kukhona letitawulunga nemalungiselelo lakhona lekungakadzingeki ukuthi kumbe kube khona lokungetwako, ngoba letinye, especially letingale ngakuma-border lines nje, tinema-class lacishe a-empty, so nangabe kutawuthiwa akwentiwe le social distance, still labantwana batawunela. Kukhona-ke ke letinye letinetinombolo letinkhulu lesibheke ukuthi-ke tona tibuke tindlela tekuthi kurotate noma babukele amanye ama-alternative structures langasebenziswa bantwana basafundza. Thishelanhloko wesikolwa lesincane iSt Anselm Lina Cebisile Shabangu ubongele ihhovisi letemfundvo lesifundza saseshiselweni ngalomhlangano. Siyabonga kakhulu ukuthi sithole leli thuba lokubitwa nge-REO kulungiselela lokuvulwa kwetikolo, ngoba already bese sinawo lama challenges. Njenganyalo nje siyabhajetha, sente ama development plans, besingadi lokho ukuthi sidomisa kanjani batobuya bonke labantwana. Spacing sitawuba kanjani, kepha nyalo sesichazelekile lokhu, sivele bayabuya bonke nokuthi lama spacing asalomane amqoka lokuthi kuba nale ne-social distancing. Tikolo tinema-challenges langafanani, but mainly kitse primary ngilama-desk. Gumbi utsi uma lihhovisi likhuluma nabothishelanhloko bavumelene kutsi bafundzi labalinani lelinyenti batofundza ngemagema kute kutogcineka umtsetfo wekugcina umkhatsi. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe enhlangano. Basolwa-ke labe basolakala kutsi bagcekeze titolo kanye nasetindlini kalomahasha balivumile licala enkantolo esimunye. Kantsi-ke kubese kuyavela enkantolo kutsi labasolwa bagcekeze timphahla letilinganiselwa ngetulu kwetinkulungwane letingama-25. Senzovu Simbi Mashwama loneminyaka lengama-22 wasendzaweni yaseMafusini, Nasimanga Mashwama loneminyaka lengama-26 wasendzaweni yaseMafusini, kanye naThamsanqa Mhlanga loneminyaka le-18 wendzawo yaseMkhangala bawavumile emacala ekugcekeza tindlu kanye netitolo enkundleni yakalomahasha ngesikhatsi basenkantolo yesimunye. Licala lebasolwa lekucala lelivelile enkantolo lekugcekeza tindlu ngenhloso yekweba mhla titine enyangeni yaMabasa ngeminyaka wa-2020, lapho khona kuthiwa bagcekeza beba timphahla letilinganiselwa etinkhulungwaneni leti-12, 12,850 wemalangeni. Labasolwa beba bomabonakudze labatsatfu kanye nema-creative speakers. Licala lebasolwa lesibili gcekeza etindlini tabothishela, lapho khona kuthiwa beba timphahla letilinganiselwa ngetulu kwetinkhulungwane leti-6, 6,500 emalangeni. Labasolwa kuthiwa beba mabonakudze kanye newayilesi lenkhulu i-home theatre. Licala lebasolwa lesitsatfu kugcekeza emahhovisini ahulumende kalomahasha Revenue Authority, lapho kuthiwa bathatha timphahla letilinganiselwa etinkhulungwaneni leti-6, 6,500 lebe kungcondvomshina. Labasolwa bawavumile lamacala, kantsi imantshi Nomcebo Mabuza ulihlehlisele embili mhla ti-6 enyangeni yeNgongoni kulomnyaka. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu enkantolo yesimunye. Sikuvusele ngwane lomuhle, siphinde sikwamukele etindzabeni tetemidlalo. Phindile Ndlandla lobuke timali enkampaneni lebolekisa imali Letseho utsi-ke lokwente kutsi bachubeke nekusekela umdlalo wenkoyoyo kutsi-ke lo mdlalo ufundzisa ngekusebenzisa kahle kwetibhamu. Ndlandla-ke bekakhuluma nakusukunyiswa indzebe yalonyaka lesekelwe ngemali lengu-15,000 emalangeni eMbabane. Inhlangano ye-shooting kuleli yamemetela kutsi sengeke kusaba nemidlalo lekhona kulomnyaka ngemva kwekubhedvuka kwemkhuhlane we-COVID-19. Kepha-ke le nhlangano seyiphindze yamemetela nekutsi sekutoba khona munye umdlalo wekuphetsa umnyaka lotosekelwa ngetimali inkampani iLetseho. Umphatsi wetimali kule nkampani Phindile Ndlandla utsi lokubenta bachubeke nekusekela lo mdlalo kutsi ukhutsata kusetjentiswa kwetibhamu lokuphephile. Kuyinjabulo lenkulu kithi njengenkampani ngokuthi siwuchase lo mdlalo, ikakhulu ngoba ukhutsata kokuthi sisebenzise tibhamu ngekucophelela lokukhulu, sibe responsible njengoba siyinkampani si-encourage kokuthi siphindze sente i-responsible lending njengenkampani. So kuhamba la emigomeni yethu njengenkampani lokuthi si-encourage tintfo letinjengaleti. Sesiyakhutsata-ke nalabo badlali labatawudlala ekuthenini basadlala bachubeke balandzele imigomo lebekiwe mayelana nalesifo semkhuhlane we-COVID-19 losihlasele. Sihlalo wenhlangano ye-shooting Sipho Njalonjalo utsi budlelwane babo neLetseho ngiko lokubente kutsi sale baba nawo lo mdlalo. Kusiteke emalangeni kubona ukuthi umkhuhlane ngathi uba ngcono, uba utsandza kuba ngcono, kwase kuvela tihlobo tethu letikhulu kakhulu takaLetseko tacela kusichasa ngemidlalo ukuthi singachubeka nesichasane ngemidlalo, tasichasa-ke sakhona ukuchubeka sidlale. Lona nje ngukhisimusi wethu lesimfuke bakaLetseko, vele imidlalo besiyimisile iyawuchubeka kahle eminyakeni letako. Kanti inhlangano lengamele tinhlangano tetemidlalo kule lebeyimelelwe nguDumsane Ndiwane uthi temidlalo eveni ngeke setibe khona ngaphandle kwetinhlangano letiyisekelako ngetimali. Ngakho kukhutsata tonkhe tinhlangano kutsi tichubeke tibasekele batemidlalo kute kutsi timphilo talabo labenta leyo midlalo tithuthuke. Lo mdlalo nemkhatsini walenhlangano i-shooting kanye neLetsejo sebaneminyaka lemithathu. Lo mdlalo kutodlalwa mhla tisihlanu enyangeni yeNgongoni. Kanti kutawudlalelwa enhloko-hhovisi emasotsha eNokwane. Lubikela umsakato weSwatini TV temidlalo ngiphathizwe Msibi eMbabane. Mengameli wenhlangano yemidlalo wepool kuleli Muntu Dlamini uthi-ke sigaba sekuqala seligi yepool yalonyaka sikhombeke kuba sezingeni elisetulu lapho khona-ke badlali kanye nemacembu abo bakhombeke kutimisela kakhulu. Dlamini-ke uvete loku kusalungiselelwa imidlalo yekuvala sigaba sekucala seligi yalonyaka kulempelasonto. Sigaba sekucala seligi yepool yeminyaka wa-2020 kubhekeke kutsi siphele kule mpelasonto. Mengameli wenhlangano yemidlalo wepool Muntu Dlamini utsi amacembu akhombe kutimisela sibili. Kulo mnyaka lona angathi noma i-COVID noma yini, but the competition, we've never seen such a competition. Onke ama-team are fighting. Namhla wena kule position le, next week udabe ukuyo. All teams aphakamisile and this is what we encourage kuma-teams ethu nakuma-players ethu ukuthi vele abadlali babe competitive so that when we reach the stage of selecting or electing a national team, we have highly competitive players labatawungena ku-national. Kusayiwa esigabeni sesibili, Dlamini utsi kunetinkinga lebasatilungisa letifaka ekhatsi tindzawo tekudlala lo mdlalo. I think inkinga le bekhona kube kuthi mhlambe bangabi happy ngema certain venues, ngale quality yematafula. Sikuprocess ku-addressa lokho, sesibamithile ema venue owners ukuthi second round asifuni ukucala kanje, and nekuthi ke ngalokuthi kunale competition kakhulu, bantu kukhandza kuthi mhlambe sekuba nalama emotions kakhulu, so singabakhuthata nje badlali bethu ukuthi nakune competition vele ama emotions abakhona, but let's control them, we all want. Kwanyalo licembu le-Royal Eswatini Police Service lihamba embili ngamaphuzu langu-41 ngemuva kwemidlalo lengu-13, kantsi-ke ilandzelwa yi-Correctional Services ngamaphuzu langu-40, kantsi bona badlale imidlalo lengu-12. Etindzabeni temidlalo ngingugiyane Msibi, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Ayike nene benkosi lenhle, tigucala tensimbi yesikhombisa. Singakahambi asiphindze sibuke nati tihloko betihamba phambili lomuhla. Liphini landvunankulu litsi kuba khona ngalokuphelele nasedvutane kwelusito lwetempilo lebantfu labaphila neligciwane HIV kutawudlala-ke indzima lebandi ekutseni live lakaNgwane lincobe ligciwane HIV ngemnyaka wa-2022. Indvuna yelitiko letasekhaya seyidvumise emasontfo ngekudlala indzima lebonakalako etindzabeni te-HIV. Kantsi-ke indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo itsi umbiko wekubuketa uphindze ulungise simo semvelo utawusita ngekutsi kubonakale kutsi live lakaNgwane lingathuthuka kanjani. Ine benkosi lenhle, tigucala tensimbi yesikhombisa, tensimbi yesiphohlongo titawulandzela. Sesiphuma sinishiya nelizinga lekubanza nekushisa lemadolobha kitsi lakhetsiwe lakusasa. Ngaleto sithi inkosi ayithele umusa emakhaya, nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.